Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Патӑрьелте пӗрремӗш шкул ыйтӑвне тахҫанах тимлӗхре тытаҫҫӗ. Чылай ҫӑхав килнипе вырӑна та ҫитсе килчӗҫ. Вӗр ҫӗнӗ ҫул сарнӑ, ҫапах та ӑна кивӗ йӗркепе пурнӑҫланӑ. Карл Маркс тата Ленин урамӗнчи ҫул урлӑ икӗ хутчен каҫма тивет шкула ҫитес тесен. Ҫапах та каҫмӑша ячӗшӗн ҫеҫ тунӑ. Вак чулпа такӑнса пылчӑк ҫӑрса никам та ҫӳресшӗн мар. Ҫавӑнпа ачи-пӑчине ҫавӑтнӑ ашшӗ-амӑшӗ шкул енчи тротуарпа ҫӳрет. Тепӗр енче вара йывӑҫ, ҫырма-ҫатраллӑ вырӑн. Ҫавӑнпа автотранспорта пӑхмасӑр иртен-ҫӳрен ҫул варрипех утать. Вӑл ансӑр пулнӑран авари таврашӗ сиксе тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Ҫӗнӗ йӗрке тӑрӑх ҫул сарлакӑшӗ ултӑ метр, тротуар сарлакӑшӗ метртан кая мар пулмалла. Машинӑсене пӑрӑнса кӗмелли вырӑна чи малтанах ҫӗнетсе юсамалла терӗҫ Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем. Эпир ҫак ҫулпа каждый ирхине шкула ҫиччӗре тухса каятпӑр. Килнӗ чухне те ачасене кайса илетпӗр. Пирӗн возможность ҫуккӑ, машина ҫуккӑ. Ҫавӑнпа ҫуран ҫӳреме тивет. Шкул автобусӗ пулсан, конечно, лайӑх пулатчӗ. Кивӗ Ахпӳртри шкула ҫӳрекен 53 ача ҫулӗ те кунсерен такӑрах мар. Ир-ирех ҫуран утаҫҫӗ ҫывӑхри ялсенчен килекенсем. Малтанах вӗсен шкул автобусӗ пулнӑ. Каярахпа ӑна Патӑрьелти иккӗмӗш вӑтам шкула панӑ. Кивӗ Ахпӳрт шкулӗн директорӗ Петр Рыбкин ашшӗ-амӑшӗ ку ыйтӑва ҫӗклемен, эппин пурне те йӑлтах тивӗҫтерет тет. Ытларах ӑна ҫулсем тӑвӑр пулни тарӑхтарать. Пирӗн ялта ҫул чӑннипех те тӑвӑр. Ял халӑхӗ ытларах ҫӳре тротуар ҫуккине пула ҫул тӑрӑх аварисем те час-часах пулаҫҫӗ. Даже пирӗн смертельный исходпа та да, вилнисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир тротуар кирли вӑл пирӗншӗн питӗ-питӗ паянхи кун ҫак пек ыйту тӑрать сивчӗ, да. Икӗ ҫул каялларах пуҫларӗ республика ҫак урамсене, ҫак ял витӗр иртсе каякан республика ҫулӗсене сетсемпе ҫулатса лайӑхлатмашкӑн. Школсене Перемаски енчен ку енчелле туса килчӗ. Чӑннипе те лайӑх ытармалла мар. Кӑна ҫул ҫӳрекен шоферсем те савӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗртен пуҫласа кӑҫал Туҫа енчи участока как раз тротуарсемпе сетсене лартса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакна ҫӗклекен ыйтусем ҫыннисемсем Козловка Булаковра Кивӗ пӳртре вырнаҫнӑ. Ну, ку проекта кӑҫал вӗсем кӗреймен. Ҫавӑнпа ҫитес ҫулсенче Упордор каланӑ тӑрӑх ҫак ялсенче те ҫак сетсене тротуарсене тумалла. Шкул ачи шкултан пӗр километртан аяккарах пурӑнать пулсан йӗрке тӑрӑх ӑна автобуспа турттармалла. Эппин, вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен 53 ача валли кӗҫех автобус шырама пуҫлама тивет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.